Et si ton pire ennemi te faisait taire, sans ouvrir la bouche? Imagine, tu es face à lui. Tu as l'argument parfait. Tu ouvres la bouche et rien. Tu bégais, suis d'accord. Alors que tu allais le détruire. Il sourit. Tu t'assois. Tu perds. Autre cas, réunion décisive. Tu veux dire, ce projet est une catastrophe. Mais tu lâches, génial, fonçons. Tes preuves? Volatilisées. Tu signes. Tu obéis. Comment? Ta photo piquée d'épingles, brûlée à minuit. Une poudre noire glissée dans ton café. Ton nom écrit à l'envers sous sa semelle. Effet, peur qui t'étrangle. Langue qui se bloque. Mémoire effacée. Tu deviens son ombre. Politicien, PDG, partout. Pas de preuves. Juste des vies brisées. Et toi, ton dernier silence en réunion? Hasard? Pour plus de vidéos et d'informations sur les mondes ésotériques. Abonne-toi. Like et partage cette vidéo